¡Qué profesional! Me he emocionado. Es un alivio poder comprobar cómo sigue habiendo gente en este mundo como Farto. Farto, un hombre que por encima de todo ama lo que hace. Un hombre que no vacila un segundo al anteponer su trabajo a sus intereses personales. Integridad, respeto, honor. Estas palabras fluyen en mis pensamientos como gotas de agua en la lluvia cuando veo a Farto ejerciendo su profesión. ¡Qué hombre! Solo él puede posar así. Lo borda, lo clava. Es la perfección hecha pose. Hay un sentimiento, hay un código, hay una fusión de profesionalismo y un aquí muero yo con todo esto y pa'lante. Siempre estaremos contigo, Farto. Siempre.